Le projet Arc-en-Ciel, c'est un projet qui a été mis en place sous le modèle des classes de couleurs en France. Il y a 10 ans, j'ai souhaité mettre en place une classe verte au lycée Saint-Puchéry, en Cappadoce. Et avec l'équipe enseignante, nous nous sommes aperçus que ce type de projet, hors les murs, avait permis à beaucoup d'élèves en difficulté, mais aussi des élèves qui réussissaient, à se développer, à prendre beaucoup plus d'autonomie et à mieux parler français. À partir de cette première expérience, nous avons bien entendu continué le projet de Cappadoce, mais nous avons décidé de développer sur l'ensemble du lycée ce type de pédagogie de projet à tous les niveaux. Avec le projet Arc-en-Ciel, les élèves mettent en pratique ce qu'ils ont vu en cours, mais de façon ludique. Ils font par exemple des mathématiques en anglais dans des classes à ciel ouvert, c'est la classe rouge. Ils font des sciences en français tout en pratiquant des sports nautiques, c'est la classe bleue. La classe bleue m'a aidé à découvrir de nouveaux endroits, de nouveaux sports. Ce projet m'a aidé à faire des amitiés inoubliables. Her sene Saint-Puchéry Lisesi'ne gelen öğrencilerimiz bir dizi etkinliklere katılırlar. Bunlardan ilki, öğretmen ve öğrencilerin birbirleriyle kaynaşmaları için aynı zamanda takım çalışması, ekip ruhu, dayanışma gibi kavramları da deneyimledikleri Maçka Parkı gezisi. Diğeri harita, yol bulma, hazine avı gibi hem Türkçe hem Fransızca olarak çeşitli pedagojik oyunların oynatıldığı bir gece konaklamalı Büyükada eğitim gezimizdir. Kaynaştırma etkinlikleri için Maçka Parkı'na geldik hazırlık sınıfları olarak. Bence bu çok önemli çünkü bütün sene boyunca, hatta önümüzdeki senelerde aynı sınıflarda olabiliriz. Birbirimize destek olmamız gerekecek, bugün olduğu gibi. Bütün bu etkinliklerin amacı aslında birbirlerine kaynaşmaları ve tabii ki Fransızcayı en iyi şekilde kullanabilmeleri. À chaque niveau au lycée Saint-Puchéry, plusieurs projets sont basés directement sur l'utilisation et la maîtrise du français. Dès Hazırlık avec la classe verte en Cappadoce, en 9e avec l'échange scolaire avec Brest, en 10e avec la résidence d'auteur où un écrivain français reste un mois au lycée mais surtout travaille avec eux pendant une semaine dans des ateliers d'écriture. En 11e, le voyage des classes se fait soit en Suisse, au CERN, soit dans la région parisienne et directement en relation avec le cours de français de 11e. Un des projets modernes qui mettent le plus en avant les capacités d'argumentation et de communication des élèves sont les différents MUN. Nous avons un MUN en anglais et en français au sein du lycée. Emen Kulübü, Birleşmiş Milletler'in model simülasyonu niteliğinde bir kulüp ve öğrencilerin farklı rollerde kendilerini temsil etmeleri gerekiyor bu kulüp içerisinde. Özellikle genel kültürlerini artırarak üniversite girişlerinde, yurt dışı başvurularında CV'leri adına olumlu adımlar atmış oluyorlar. Okulda öğrendiklerimizin dışında dili başka bir açıdan keşfetmemize yarıyor. Burada öğrendiklerimizin dışında başka bir Fransızca dünyasıyla tanışıyoruz. Ayrıca dünyanın her tarafından geldiği için ortak tek bir dil var, işte Fransızca ve farklı kültürler bir araya geliyor, anlaşabiliyor, bir uyum içinde ilerleyebiliyor. Bu da çok güzel bir şey. Bir Fransız okuluyuz. Amacımız hem Fransızcayı hem Türkçeyi güzel kullanabilen öğrenciler yetiştirmek. Dünya edebiyatını her iki ülkenin örnekleriyle öğrencilerin yaşamına sokabilmek. Önemli bir etkinliğimiz liseler arası makale yarışması. Nazım Hikmet'le başladı. Daha sonra Yaşar Kemal, Sabahattin Ali, Orhan Kemal ve Atilla İlhan.
Saint Büchüğü Fransız Lisesi olarak Kültür ve Edebiyat Sempozyumumuzu 2004 yılında başlattık ve 12 yıldır başarıyla sürdürüyoruz. Edebiyat ve Türkçe öğretmenlerini aynı zamanda gençleri yazarlarla, şairlerle, akademisyenlerle ve edebiyatçılarla buluşturuyoruz. Amacımız klasik ve çağdaş yazarları tanımak, tanıtmak, anlamak ve anlatmak. Bizim fen çalışmalarımızı projelerimizle destekliyoruz. Projelerimizden bahsetmek gerekirse 9. sınıf seviyesinde bu sene Frankofoni kapsamında Rebel Eczanesi işbirliğinde öğrencilerimizle birlikte kolonya üretimi gerçekleştirdik. Tekrardan 9. sınıf seviyesindeki belirlenmiş gönüllü bir öğrenci grupla robotik ve mekatronik bilimine hızlıca bir giriş yapıldı ve bu alanda çalışmalar hızlıca devam ediyor. Fizik dersi kapsamında ise öğrencilerimiz dünyaca ünlü tanınmış CERN Bilim Merkezi'ni ziyaret etme fırsatı yakalıyorlar ve bu gerçekten öğrencilerimizin ilgisini çekiyor. L'écologie est une science qui s'apprend en classe mais qui se pratique à l'extérieur. Le premier projet que nous avons mis en place au lycée Sainte-Pulchérie, c'est le projet Chile. Nous avons une école écologique qui se trouve à Chile et nous emmenons régulièrement nos élèves pour leur apprendre les principes de la permaculture. Un autre projet, plus dans la solidarité, on travaille avec l'hôpital de la Paix, c'est-à-dire que nous allons là-bas avec nos élèves pour travailler la terre, toujours sur les principes de la permaculture avec les élèves. Les récoltes, c'est-à-dire fleurs, fruits et légumes, sont ensuite amenées dans les chambres des patients qui ne peuvent pas se déplacer. Enfin, le dernier projet, c'est un projet international, un projet Erasmus+. Les élèves participent donc à un échange. Ils vont en Espagne et en Croatie pour échanger, discuter autour de sujets tels que l'agriculture intensive et ses conséquences. Spor, Saint-Pulcher Lisesi'nin önem verdiği takım ruhu, arkadaşlık, paylaşım ve kişisel gelişim gibi değerleri taşır. Biz ruhen, bedenen ve zihnen kendini iyi hisseden gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Takım sporları haricinde trekking, kayak, tenis gibi sporları keşfetmelerini sağlıyoruz. Kayak okulumuzda geleneksel bir spor. 17 senedir Beyaz Sınıf adı altında kayak kampları düzenliyoruz. Bu kayak kamplarında bir hafta boyunca öğrenciler kayak sporuna odaklanıyorlar ve aynı zamanda Frankofon bir toplumun dillerini ve yaşam şeklini yaşayarak öğreniyorlar. Kişisel disiplin, otonomi ve kendini aşma kapasitesi gerektirdiği için bu gibi etkinlikler öğrencilerimize çok faydalı oluyor. Amatör ve profesyonel tüm sporcu öğrencileri desteğimiz sonsuz. Nous poussons la créativité des élèves, leur curiosité, leur développement personnel. Certains clubs travaillent sur des thèmes communs. Chaque année, par exemple, nous mettons un pays à l'honneur. Nous avons fait le Japon, l'Inde et l'Amérique latine, et ce pays devient un sujet d'investigation et de découverte. Nos clubs sont une fenêtre ouverte vers le monde. Ce partenariat entre SP et la Paix permet de créer un espace du vivre ensemble, de créer un espace de réflexion. C'est-à-dire qu'on peut très bien évoquer certaines thématiques dans le cadre d'un cours, en ayant des idées, en donnant ses arguments. Et bien là, ces thèmes sortent du cours puisqu'ils sont vécus. Très rapidement, on en arrive à débattre de sujets comme bien qu'est-ce que la maladie, comment est-ce que je dois, moi en tant que bénévole, me situer par rapport à tel malade, quel geste avoir, quel geste ne pas avoir, quel mot ne pas avoir. Je crois que ce partenariat est un espace à grandir.
pour tous nos élèves et pour tous les adultes qui les accompagnent. İlk gittiği zaman bu durumdan çok fazla etkilenen insanlar oluyor. Hani duygusal açıdan onların yalnız olmasından çok etkilenenler oluyor. Ama sonradan onlara getirdiğiniz şeyleri görünce cidden siz de çok mutlu oluyorsunuz. LAP'ye başlamamın sebebi zaten psikoloji okumak istememdi bir yerde de. LAP'ye gittikten sonra da psikoloji okumaya kesin karar vermiş oldum. Her farklı düzeyde ihtiyaçları doğrultusunda çeşitli üniversitelerin tanıtımları ki bunlar içerisinde Galatasaray Üniversitesi, Fransa'daki seçki üniversiteler ve Türkiye'nin seçki üniversiteleri olmak üzere yurt dışındaki Amerika, İngiltere, Kanada, Belçika gibi ülkelerin temsilcilerinin, öğrenci ve velilerimizle bir araya gelmesi. Bunlar hep öğrencilerin akademik beklentilerini ve mesleki hedeflerini belirlemede önemli rol oynamakta. Ayrıca 11. sınıf düzeyinde geleneksel olarak gerçekleştirmiş olduğumuz bir meslek tanıtım günümüz var. Bu meslek tanıtım ve kariyer gününde birbirinden farklı seçkin akademisyen ve meslek uzmanları 11. sınıf öğrencilerimizi bir araya gelerek kendi mesleklerini incelikleri hakkında bilgi veriyorlar. Bu da öğrencilerimizin üniversitede nasıl bir eğitim alacaklarına dair çok önemli ipuçları veriyor. Tous ces projets, qu'ils soient d'ordre sociaux, culturels, environnementaux, permettent à l'élève de comprendre que l'apprentissage ne se fait pas seulement dans une classe. L'idée de la pédagogie de projet, c'est de sortir l'élève de l'école, de la classe, et à travers des projets constructifs, de lui faire comprendre que la vie c'est aussi une école et qu'il pourra toujours se servir de ses compétences dans d'autres domaines.